guys, welcome to my channel is Jakarta. Guys, jadi aku bakalan ambil diskusi yang aku bawa ke Jakarta. Ini yang diskusinya. Ya, udah kita next video. Untuk diskusi yang pertama itu yang bulat. Aku punya squishy nih. Aku banyak mesin sekarang. Untuk squishy yang berwarna, guys maaf itu ada. Untuk squishy yang berwarna merah putih, aku punya ini. Jadi ini kayak ini coklat, ini merah putih. Itu ada ini. So slow. Squishy yang berhubung dan meses, aku punya squishy. Ada squishy Inggris. Ya, maaf nggak lepas gitu. I love you is my favorite. So slow, cute banget, wangi banget. So, kita buka ya guys. Jadi aku udah buka bagian tas pertama, tapi ini ada lagi. Jadi ini squishy-nya. Dan ini udah ada cracknya gitu, tapi dia nggak kelihatan. Ya ini gara-gara temen aku, jadi ini crack, jadi nggak boleh dipegang. Squishy nggak boleh dipegang. Boleh dimainin lagi nih, ternyata boleh, tapi sekarang enggak. Slow bagi yang punya ini. Maka mau nanya yang punya squishy ini, kalian beli di mana? Kalian boleh komen, like, comment, share, kalian boleh komen maksudnya. Yes, jadi ini aku cuma bawa 3 karena sisanya ramen, homemade, dan pepper itu ada di Tangerang. Yang lisan aku cuma 3. Aku punya box. Aku kayaknya pakai box itu ya. Aku kadang-kadang pakai keranjang gitu kalau yang jadi aku boxnya itu yang kecil, yang panjangnya itu segini kayaknya. Ke bawahnya itu pokoknya kecil, nggak kecil banget, sedang. Bukan yang kayak Ricis yang agak. Dan so ini slow banget. Yang punya ini aku tanya, kalian belinya di mana? Atau di online atau di mana? Ini kalau nggak salah itu namanya, aku lupa, Sakura Rainbow Squishy Ice Cream Meses kayaknya tuh. Aku lupa soalnya, pokoknya ada nama-nama itunya. Kalau kalian suka video ini, jangan lupa untuk di like, comment,
share, and subscribe video ini. Dadah, sampai jumpa. So long.